Izinja ngempela lezi, izinja ngempela lezi, zikushayela ukotini nazi fiko. Ebafaneni from 50, abafana baso 50. Ngiyabonga nimshuthe ngomobhisele ukuze vele uquality ufeso mana peace, khuluma thina manje, ngikhuluma nawe mfethu, ukhandwe ngesikhumba sezinqa, ngiyashaya khaza manje mina. Ngathi uyakotela nje uba ushutha manje, kulungile, uzokhuphuka mfana, ngiyakuthanda. Duma-ke sibuso, inkosi ubusise. Isebenzi leyo nto lokhu. Bakwethu, Usenguye. Kulungile bantu bakababa, uyena ungizwe umculo ohlupha kakhulu wona naye, hayi lokhalayo, kodwa engikushoyo mana wena uqala umubi, wena uyoze ufushuthe yabo manje, uhluphelani? Yini nje ehlekisayo nje emhlabeni nje? Umuntu oyifana ukuhlala ikhala mina ngiyabonga ukuthi finally uquality azavele ewuyena, ngoba sesikhathele bafethu. Khona abantu abathenga ama-iPhone bawathengela ukushutha iy'thombe, uquality nangu, exactly.